Ngehi men keieu wia ahi keipweni wahu ong sampsas Koht. Eisek wahu ong kumwail koaros, keidi koaros, nah pelien mwomwohdiso, nah pelien siak, de ka nah pelien government. Wauneki koaros me ehupene ansou kis me sang aramas lap lel nei sasi seri pwelel. En pouse dahme sasi ehukipene nah tehnpaso e pwangahki wa, pwe me ngehi doula loale. Nah mouren kisasi aramas, emenemen aramas, e kin dir soangen anahn pwihn me sasi ahneki. E kin sek dir soangen kehpwal pwihn me sasi ahneki. Sasi ahneki nan soangen peren. Sasi sek ahneki nan soangen kehpwal de kapahs. Nan soangen kehpwal pwihn me, de kapahso pwihn me, sasi koaros anahne, sasi aramas, sasi koaros anahne sawasen Pwuhk Sarawi, mahsen en Koht. Pwe en kak en kolel, en kak en kihdo reh sasi loale sasi en nsenamwahu. E soaiu me likin sasi en kak en nsenamwahuki. Pein mahsen en Koht sang nan Pwuhk Sarawi. Ngehi pilada wasa kis, kamehlele pwe sang sawasen Kauno, e kihong sasi pwuko de kaweido me sasi en ehukipene ansou kis me sang nan pwuken Sohp. Sohp irelaud 1, iretikitik 20 lel iretikitik 22. Ngehi wadek sang 21 lel 22. E mahsanih, e ahpw ketihtihki, sohte mehkot I ahneki ni ei ipwidi, oh sohte mehkot I pahn ahneki ni ei pahn mehla. Kauno me ketikihong ie mehkoaros, oh met ih me ketikihsang ie kapinga mware. Ni mehkoaros me wiawiher, Sohp sohte dipikihda eh lahlahwe Koht. Ngehi pil kihda doadoahk me pwe sasi en ehukipene ehu kasongosong me keieu lap, de pwili keieu lap nan Pwuhk Sarawi. Sehdan kasongih Sohp. Pein Sohp padahkihong sasi nan mahseno me e pil, mehlel ngehi ahneki nsensuwed. Sasi wehwehki kasongosong keieu e kemehla nan seri 10. Serepein silimen, pwisak isimen. Sohp sohte manokehla Kauno. E rapahki de pein ih ahneki, e liki de kak koapworopworki Kauno pwe ih deri me kak en kamwahwihsang eh pwunod, ih deri me kak en kamwahwihla eh nsensuwed, pahtou. Pwe me Sohp kamehlele. Ngehi uhd sek kapwurehdo dahme souleng Sohsen pil doadoahk sasi peneinei. Ei kamehlele pwe en uhdahn kapwurehdo reh sasi pwe kamahn liki, de kak koapworopworki Kaun. Ma I kamehlele pwe sasi emen pahpa nohno, inowo me sasi keisek wiawi nei sasi seri. Ken koapworopworki Kaun. Ia mwomwen ei en koapworopworki Kauno ma semei inoukihdo rehi wia? Me pwekada de kapwaiada dahme semei inoukihdo rehi. Koapworopworo me Sohp ahneki, sasi koaros wehwehki doudoupas. Kauno kapwurehng soangen kapai me doulihla dahme e luhsang. E kapwurehng doulihla, doulihla, douluhl dahme e luhsang. Pwe me kesempwal en ngehi oaralapkin pwe liki de kak koapworopwor. E soh me ki sasi en wia. Sasi en saripidi, kamwuridi, de kesemen dahme pilipilihdo reh sasi. Pwe de pwe dahme Kauno de kak Sohp sewesehkin sasi. Ansou kis. Pahwen ekis me ngehi men pasek eng sasi me sang Kauno. Kalahngan kumwail.